Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абон, цыбыртӕ нӕ бон эфиры. Санкт-Петербурджы экономикон форумы президент фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы транспорты министримӕ. Дзырд цыд Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты реконструкцийы тыххӕй. Хуссар Ирыстонаг паддзахадон университет ӕмӕ Самарайы паддзахадон техникон университет ӕмгуыстады тыххӕй бафыстой бадзырд. Ног сезонмӕ нӕ телеканал цӕттӕ кӕны проект «Поэзийы рӕнхъытӕ». Хуссар Ирыстоны богалтӕ дыууӕ майданы рамбылдтой гауызыл дӕсныты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Дарддӕр уӕ зонгӕ кӕнӕм Санкт-Петербурджы дунеон экономикон форумы паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы фембӕлдтытимӕ. Президент фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы транспорты министр Виталий Савельевимӕ. Дзырд цыд ахӕм ахсджиаг фарстыл, куыд Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты реконструкци. Уӕрӕсейаг фарс банысан кодта, ацы фарстыл куыст кӕй цӕуы. Санкт-Петербурджы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы фӕлгӕтты президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы транспорты министр Виталий Савельевимӕ. Фембӕлды сӕйраджыдӕр дзырд цыд Дӕллаг Зӕрӕмӕгы уадзӕн пункты реконструкцийы фӕдыл. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ куысттӕ кӕндзысты 2021-ӕм 2024 азты. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕ азты дӕргъы Хуссар Ирыстоны адӕмӕн серьезон проблемӕтӕ вӕййы Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пунктыл хизын рӕстӕджы. Транспорты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый фӕстиуӕгӕн проблемӕ ноджы фендыгъддӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы транспорты министр Виталий Савельев банысан кодта, зӕгъгӕ, уадзӕн пункты реконструкцийы фарст аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл куыст цӕуы ӕмӕ радзырдта проектон ӕмӕ арӕзтадон-монтажгӕнӕн куыстытӕ бакӕныны ӕмгъуыдтыл. Гаглойты Алан ӕмӕ Виталий Савельев бадзырдтой эксперттӕ ӕмвӕзадыл цы куыст цӕуы, уый тыххӕй кӕрӕдзийӕн актуалон информаци хъусын кӕныны фӕдыл. Уымӕй размӕ та Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан официалон фыстӕг арвыста Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Михаил Мишустины номыл. Уый фӕстӕ Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пунктыл ахизыны проблемон фарст йӕ бынатӕй фенкъуыст. Кусы Зӕринӕ Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Дунеон экономикон форумы ма президентӕн фембӕлд уыд Свердловскы областы губернатор Евгений Куйвашевимӕ. Бафыст ӕрцыд базарадон-экономикон, зонадон-техникон ӕмӕ социалон-культурон фӕдыздӕхӕнты ӕмгуыстады тыххӕй бадзырд. Президент Гаглойты Алан Санкт-Петербурджы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы куысты фӕлгӕтты фембӕлд Свердловскы областы губернатор Евгений Куйвашевимӕ. Майы нӕ республикӕйы хицауад ацы областимӕ бафыста ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд. Гаглойты Аланимӕ ныхас кӕнгӕ Куйвашев ацы документӕн радта стыр нысаниуӕг. Алан Эдуардович, я рад с вами лично встретиться. И 29 мая этого года правительство Российской Федерации поддержало предложение по соглашению о сотрудничестве между Свердловской областью и правительством Республики Южная Осетия. Символично, что 31 год назад, в этот же день, 29 мая, Верховный Совет Республики Южная Осетия принял акт о провозглашении независимости. Я вас поздравляю с этим, конечно же. Уверен, что это добрый знак и обещает долгое и плодотворное сотрудничество. Уверен, что наша область сможет предложить целый комплекс мер для взаимодействия. Евгений Куйвашев нӕ республикӕйы делегацийы размӕ цы комплексон мадзӕлттӕ рахаста, уыдон ахъаз фӕуыдзысты металлурги ӕмӕ хӕдтулгӕты арӕзтады фӕдыздӕхӕны. У нас также активно развивается химическая промышленность, производство электронного, оптического и фармацевтического продукции. Ну и хорошее, хорошее конкурентоспособное медицинское оборудование, которое сегодня поставляется не только внутри России, но больше, чем 60 стран мира. Поэтому и цена, и качество можно будет приехать посмотреть. Более того, думаю, что необходимо развивать сотрудничество в сфере переработки полезных ископаемых и развития гидроэнергетики. Я понимаю, что для вас это очень актуально сегодня. Мы также заинтересованы и в импорте продукции из Южной Осетии. У предприятий легкой промышленности есть потребность в поставках текстиля. Южная Осетия может предложить свои ресурсы для развития туризма. Многие уральцы хотят посетить ваш край. Свердловскы областы губернатор ма банысан кодта, цӕмӕй нӕ бӕстӕтӕ ӕмгуыст кӕной ахуырады къабазы дӕр. Банысан ма кодта уый дӕр, ӕмӕ Свердловскы область кӕй у Уӕрӕсейы бирӕнацион регионтӕй сӕ иу. Нам важно поддерживать гармоничные отношения между представителями всех этносов и культур и содействовать сохранению истории, традиций, языка. И интересы граждан Республики Осетия сегодня представляют две общественные организации. И осетинская диаспора традиционно принимает участие. У нас такой есть день, День народов Среднего Урала, это, где мы через формирование подворий рассказываем о культуре, причем каждая диаспора, там больше 100 подворий собираются, и кухня, и культура, и музыка. И, безусловно, проводятся фестивали, конкурсы. Это сближает, это дает возможность больше узнать о этносе и культуре, в том числе и наших южных осетин. Гаглойты Алан дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Евгений Куйвашевӕн, Свердловскы область республикӕйӕн цы ххуыс бакодта, уый тыххӕй. В 2008 году и руководство области, весь народ, как одна семья, собирали гуманитарную помощь, оказали гуманитарную и материальную помощь. Мы за это вам очень благодарны. Народ Южной Осетии все помнит, ценит, дорожит теми отношениями, которые между нами сложились. И сегодня мы видим, что эти отношения укрепляются, развиваются. Южная Осетия исторически была нацелена на выстраивание братских, добрососедских отношений со своим сегодня уже стратегическим партнером Российской Федерации. Уавӕрӕй пайдагӕнгӕ президент Гаглойты Алан Евгений Куйвашевы фӕхуыдта нӕ республикӕмӕ, цӕмӕй хайад райса, Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, ууыл 15 азы сӕххӕсты цытӕн мадзӕлтты. Приглашаем вас посетить Южную Осетию. Будем рады вас видеть. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны уагъд цӕуынц сгарӕн куыстытӕ пайдайы къахӕггӕгты гуырахст ӕмӕ гъӕд куыд у, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. В этом году и в будущем году, я думаю, что в будущем году у нас уже должны быть конкретные результаты. Южная Осетия настроена на конструктивную, открытую и продуктивную работу. Форумы куысты фӕлгӕтты ма бафыст ӕрцыд бадзырд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Свердловскы областы хицӕуӕдты хсӕн. Уый фадат ратдзӕн базарадон, экономикон, зонадон-техникон ӕмӕ социалон-культурон къабӕзты ӕмгуыст кӕнынӕн. Фембӕлды кӕрон дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Цифрӕйон телеуынынады гъӕд фӕхуыздӕр ӕмӕ хъӕндзинӕдтӕ аиварс кӕныны нысанӕн паддзахадон унитарон куыстуат Телерадиосети кусы антеннӕтӕ ӕндӕр спутникмӕ баиу кӕныны фӕдыл. Ныры онг уал куыстытӕ бакодтой Цхинвалы районы. Дарддӕр та ахӕм куыстытӕ бакӕндзысты Ленингоры, Знауыры ӕмӕ Дзауы районты. Паддзахадон унитарон куыстуат Телерадиосети куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстыты дӕр бакӕныны фӕстӕ телеуынынады гъӕд бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ну, это занимает какое-то определенное время, поэтому конкретно сказать, что вся республика будет в ближайший день перенастроен на другой спутник, я не могу сказать. Но в данный момент Цхинвальский район уже перешел на другой спутник. Поэтому качество изображения и сбоя уже нет. В дальнейшем, сегодня мы уже отправили людей, группу людей, работников наших в Джавский район. В частности, это населенный пункт Гуфта, где стоят наши трансляционные станции. Поэтому просим вас извинить за внесенные неудобства, но в скором времени все это будет устранено и все будет в порядке. Качество изображения будет отличным. Цхинвалмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд Самарайы паддзахадон техникон университеты делегаци. Уазджытимӕ фембӕлд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор. Фембӕлды рӕстӕджы дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны хсӕн бафыст ӕрцыд ӕмгуыстады фӕдыл бадзырд. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Самарайы паддзахадон техникон университет ӕмгуыстады фӕдыл бафыстой бадзырд. Документыл сӕ къухтӕ бафыстой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим ӕмӕ Самарайы паддзахадон техникон университеты ректор Дмитрий Быков. Самарайы паддзахадон техникон университеты ректор банысан кодта, зӕгъгӕ, документ бафыссын у иумиаг егъау фӕндаджы райдиан. С своей стороны хочу сказать, что я очень рад. Всегда приятно сотрудничать с университетами, всегда приятно нести знания людям. То есть мы вот с вами несем знания людям, добро людям, открываем все двери. В этом есть смысл жизни – нести добро и делать, служить людям есть смысл жизни. Вот мы с вами по нему и идем, как по железной дороге. Бадзырд бафыст ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ Дмитрий Быковы ӕмӕ не мбӕстаг амалиуӕггӕнӕг Хуыгаты Ростиславы кусӕгон балцы фӕлгӕтты. Тедеты Вадим уазджытӕн радзырдта паддзахадон университеты цард ӕмӕ архайды, афтӕ ма ӕнтыстыты ӕмӕ дарддӕр фӕндты фӕдыл. Ректор банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт тыхтӕй дӕр бацархайдзӕн, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Самарайы паддзахадон техникон университеты хсӕн ӕмкуысткӕнынад уа, гӕнӕн куыд ис, уымӕй хуыздӕр. Ректор банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт тыхтӕй дӕр бацархайдзӕн, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Самарайы паддзахадон техникон университеты хсӕн ӕмкуысткӕнынад уа, гӕнӕн куыд ис, уымӕй хуыздӕр. Наш университет выполняет архиважную задачу. Фактически на нас ложится самая такая вот ответственность по обеспечению кадрами нашей молодой республики. И нам это удается. Очень много организаций, очень много структур, где работают именно выпускники нашего университета. Благодарны, безусловно, Российской Федерации, потому как и финансирование, и разного рода иная помощь. Это, конечно, нам помогает с большей эффективностью решать поставленные перед нами задачи. Ну и сами тоже не дремлем и делаем все возможное, чтобы наш университет уверенной поступью двигался вперед. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, цӕттӕ сты фӕстиуӕгджын ӕмгуыстадмӕ. Тыбылты Эльвира, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты раздӕры тынуафӕн фабрикӕйы бынаты кӕронмӕ фӕуд кӕны бирӕфатерон бӕстыхайы арӕзтад. Фидӕнмӕ ма арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджы иу бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Ӕввахс рӕстӕджы куыст райдайдзӕн арӕзтады фӕзуат цӕттӕ кӕныныл. Раздӕры тынуафӕн фабрикӕйы бынаты ирӕтты уынгыл ӕрӕфт стемтӕй арӕзт цӕуы 75 фатерон фондзуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзар. Ноджыдӕр ма дзы арӕзт ӕрцӕудзӕн иу бӕстыхай. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты иумиагӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн цыппар корпусы, банысан кодта арӕзтады министр Елдзарты Константин. Ӕввахс рӕстӕджы ацы территорийыл цы хисӕрмагонд зӕронд арӕзтӕдтӕ ис, уыдон ахафдзысты. Ныридӕгӕн сӕ хицӕуттимӕ ацы фарст скъуыддзаггонд ӕрцыд. Ног бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзары арӕзтадмӕ рывналдзысты фидӕнмӕ. Ерыны инвестпрограммӕйы сдават кӕнӕм иу корпусмӕ, абон аскъуыддзаг кодтам ноджы иу корпусы бынатмӕ, иннӕ азмаджы ноджы байдайджени сӕрын куыст по строительству еще одного корпуса. Уый дӕр уыджени сӕ бынаттӕ уже абон сопределять кодтам, мӕ проектировщиктӕ ашы бонты байдайджысты ууыл кусын. Цы корпустӕ арӕзт цӕуы, уыдонӕй ныридӕгӕн дыууӕ лӕвӕрд ӕрцыд эксплуатацимӕ. Иу цӕрӕн хӕдзары та дзы кӕнынц мидӕггагон куыстытӕ, архайынц территори дӕр ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл, ома схӕрзарӕзт кӕныныл. Мӕ эринтӕккӕджы сӕвынч отделочный куыстытӕ мӕ йӕ разы благоустройствойы куыстытӕ. Фӕлӕ мӕнӕ абон мах ам ӕмбырд стӕм, сӕмӕй маджы сыдӕр таскуыдджаг кӕнӕм, сыдӕр фарстатӕ. Мӕ ашы фӕндагджы проекты хаст нӕ уыди, фӕлӕ подрядчикимӕ дӕр ажырдтам, ме аскуыдджаг кодтам, что сӕхи тыхтӕй ашы куыст дӕр сӕвджен арӕзт в рамках этого же проекта. Мӕ фӕндаг баиу кӕнджысты Карла Маркса Остинский уынгмӕ. Суанг кӕронмӕ скӕнджысты 12 метр фӕндаг, мӕ уыджени джа хизӕн, мӕ на будущую на перспективу дӕр арӕзт уыджени, сӕмӕджы сомбон кӕд дарддӕр чисто араза, уӕддӕр ашы фӕндагӕн ушы тых уыджени, сӕмӕй фылдӕр машина дӕр ауаза, мӕ дарддӕр дӕр саразой фӕндаг. Фӕлӕ бирӕ фенчондӕр уыджени ашы адӕмӕн ам чи сӕра, уыдонӕн фенчондӕр уыджени ардӕм бахауынмӕ, уымӕн мӕ уыджени фӕтӕн фӕндаг, ног фӕндаг. Ӕппӕтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕгӕй кусы тесты ифтонг. Ницы цух сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ куыст цӕуы графикмӕ гӕсгӕ ӕнӕкъуыхцытӕй. Арӕзтадон куыстытӕ кӕны цӕгатирыстойнаг фирмӕ СТМ Юг. Объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы азы кӕрон. Оттаты Алена Гаситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Нӕ телеуынынад цӕттӕ кӕны Райдыдта ног телепроект «Поэзийы рӕнхъытӕ». Йӕ сӕйраг хӕс у ирон ӕвзаджы размӕцыд. Проекты хайадисджытӕ аив кӕсынц ирон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕ. Паддзахадон телеуынынад йӕхи цӕттӕ кӕны ног сезонмӕ. Ног телепроекты хсӕн ис цӕуы алӕвӕрд поэзийы рӕнхъытӕ. Йӕ хайадисджытӕ аивӕй кӕсынц поэмӕтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Алӕвӕрды хайад исынц паддзахадон драмон театры актертӕ ӕмӕ паддзахадон университеты актерон хайады студенттӕ. Съемкӕты фыццаг бон уал йӕ хайадисджытӕ сӕ курдиат ӕвдыстой Хетӕгкаты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ «Сидзӕргӕс» ӕмӕ «Лӕскъдзӕрӕн» ӕмӕ Плиты Харитоны фыст поэмӕ «Сӕлимӕт» аивӕй бакӕсгӕ. Дзыкку бындзыккай рӕдувы, уӕрджытӕн ӕвгъау цӕвы. Фехстай меньшевик тугдзых, тохы йӕ иунӕг фырты. Цӕнгтӕ йӕ фӕрстыл ӕртухы, зӕххыл дӕлгӕмттӕ кӕны. Ме хсар, мӕ хъӕбул, мӕ уарзон, кодтай сӕрибарыл тох. Де мгӕрттӕй ацух дӕ абон, никуы мӕ уыдзынӕ рох. Ирон ӕвзаг парахат кӕныны ӕмӕ райрӕзты нысанӕн паддзахадон телеуынынад уагъта конкурсон проект «Дзырд», кӕцыйы хайад истой скъоладзаутӕ. Проектӕн фӕзынд табугӕнджытӕ. Бирӕ сывӕллӕтты ныр дӕр фӕнды сӕ арӕхстдзинад ирон поэзи ӕмӕ прозӕйы конкурсы бафӕлварын. Уымӕй дарддӕр ма телеуынынады къухдариуӕгад архайы, цӕмӕй ирон литературӕмӕ ӕрмӕст скъолайы кары сывӕллӕттӕ ма цымыдис кӕной, фӕлӕ ма фӕсивӕд дӕр. Мадӕлон ӕвзаджы ахадындзинад адӕймаджы царды арф ӕмӕ вазыгджын у, уый у культурӕ, фарн ӕмӕ ӕгъдаухӕссӕг. Ӕвзаджы ахадындзинад ӕхсӕнады стыр бынат кӕй ахсы, уый банысан кодта йӕ ныстуаны нӕ республикӕйы разамонӕг дӕр. Ӕмӕ уыцы ныстуаны фӕстиуӕгӕн мах дӕр архайӕм нӕ телеуынынад ног проекттӕ мадӕлон ӕвзагы популяризаци кӕнын ӕмӕ йӕ ахадындзинад фӕсивӕды хсӕн фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ нӕм ис къорд ног проекты ног сезонмӕ. Проекты авторты зӕрдӕ ис, цӕмӕй ирон поэзимӕ бацымыдис кӕной куыд актерон хады студентты, афтӕ ма ӕндӕр факультеттӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕн уагдӕтты студентты дӕр. Телеалӕвӕрды нысан у ирон аив ӕмӕ растдзырд парахат кӕнын ӕмӕ йын йӕ рӕсугъддзинад радӕттын. Алӕвӕрд эфиры ӕвдыст цӕудзӕн ног телесезоны октябры мӕйӕ фӕстӕмӕ. Чысиаты Алинӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Ӕрӕджы Хуссар Ирыстойнаг богалтӕ Зассеты Алан ӕмӕ Хъесаты Петр ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой гауызыл дӕсныты хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы гом чемпионаты. Зассеты Алан рамбылдта сыгъзӕрин майдан, Хъесаты Петр та ссис ӕвзист призер. Гауызыл дӕсныты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионат уагъд цыд Смоленскы. Хайад сӕ райстой 205 спортсменӕй фылдӕр. Уыдон уыдысты Уӕрӕсе, Беларус, Казахстан, Таджикистан, Узбекистан, Туркменистан, Молдова, Сомихстон, Монголи ӕмӕ Италийӕ. Зассеты Алан ацы ерысты хайад райста ӕртыккаг хатт. Раздӕрмӕ абаргӕ ивындзинӕдтӕ бахаста тренировкӕты процессмӕ. Бирӕ ивӕндзинӕдтӕ райстон, мӕнӕ физикӕйыл та бакуыстон штангӕйы тренер Касаби Фаликимӕ. Дисциплинаджы ди режим кодтон, ну, сӕттӕн кодтон фарон ерынмӕ загътон мӕхицӕн хъуамӕ чемпионат амбулынмӕ мын бантысти хуыцау. Алан 88 килограмм вӕзы категорийы финалмӕ цӕугӕйӕ фӕуӕлахиз Смоленскы область, Буряти, Дагъыстан ӕмӕ Санкт-Петербурджы минӕвӕрттыл. Сӕйраг тохы йӕ ныхмӕлӕг уыд Тъивайы спортсмен Айдис Ол Кулар. Фембӕлды дыккаг периоды Алан йӕ ныхмӕлӕуӕджы авӕрдта иу ӕхсджытыл ӕмӕ афтӕмӕй ссис Уӕрӕсейы чемпион. Иуылдзӕн дӕр мын уыди мӕнӕ Бурятимӕ. Фыццаг период фӕсид Вадин, гыццылджынӕн джестӕ непонятка уыди. Фӕлӕ вроде бы дыккаг периодӕй зӕгъӕм. Стыр бузныгы ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын Алиши тренертӕн, Куысты Тамерланӕн, мӕнӕ Гӕдиты Маратӕн. Мӕ фарсмӕ уыдысты уыйас рӕстӕгы сӕ хъуыди машинкӕтӕ, куыд хъуыди, цы хъуыди, мӕм хӕс кодтой. Мӕ сын стыр бузныг. Зассеты Аланы тренертӕ сты Коцты Тамерлан, Гӕджиты Марат ӕмӕ Зассеты Таймураз. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дызӕрдыг дӕр нӕ кодтой, Алан кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн, ууыл. Мах особенно особайыл нӕдӕр сомневаться кодтам, что хъуамӕ ма рамбула. Уымӕн ӕмӕ йӕ куыстмӕ гӕсгӕ бӕрӕг уыдис, что хайм уырдӕм шӕугӕ дӕр кӕнӕм булынмӕ ӕмӕ сӕттӕ уым булынмӕ дӕр. Мӕнӕ чидӕриддӕр подготовительный процесс уыдис, алы хатт дӕр йӕ куыст уыдис тынг хорз, выполнять кодта любой цыфӕнды куы зӕгъай, уый гӕристӕмӕ ма-иу хъӕбысӕйхӕссынмӕ схваткӕтӕ кӕнынмӕ именно зӕджыхъӕумӕ ссыди действующий хъӕбысӕйхӕсджытимӕ. Коцты Тамерлан ма куыд зӕгъы, афтӕмӕй тренировкӕтӕм йӕ хӕстмӕ гӕсгӕ Алан цӕвиттон у ӕвзонг богалтӕн. Кӕстӕртӕн дӕр у пример, что Сашуры ахӕм Гыццыл уыдонӕй хистӕр дӕр взрослый мӕ йӕхи ковёрыл афтӕ дары мӕ афтӕ нӕзивӕг тренировкӕ кӕны. Целеустремленность засеваламӕ куыд и, афтӕ мӕнӕ кӕстӕртӕм куы ме хадон дӕр афтӕ куы мбариккой, нӕ, уӕд махӕн нӕ куыст бирӕ ӕнцондӕр уаид. Хуссар Ирыстоны иннӕ минӕвар Хъесаты Петр ӕвзист майдан рамбылдта дивизион F-ы. Уым хӕцыдысты 61-ӕй 65-азон кӕуыл цыд, ахӕм спортсментӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый рагӕй фӕндыд ацы чемпионаты хайад райсын. Фаронӕй бахъыгдардта травмӕ, фӕлӕ йын ныр ацы аз бантыст йӕ тыхтӕ бафӕлварын. Акодта дыууӕ тохы. Ерыстӕм йӕхи цӕттӕ кодта тренер Багаты Вадимы къухдариуӕгадӕй. Фыццаг хӕст цӕцӕйнагимӕ кодтон. Рамбылдтон, фыццаг хӕст рамбылдтон. Дыккаг финалмӕ куы финалы хӕцыдтӕн, уӕд гыццыл лӕг рӕдыдтытӕ ауагъта мӕ. Бузныг мӕ зӕгъын фӕнды Богаты Вадимӕн. Афтӕ акуыста мемӕ. Рӕдыдтӕй варастӕ кодта. Мӕ ма бузныг фӕнды зӕгъын Бегойты Сосланӕн. Мӕ Гаглойты Аланӕн нӕ депутаты гыццыл нӕ финансовонӕн фӕкастысты сӕ бон цы уыди, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Спортсментӕ ма бузныг сты фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Русланӕй, ерыстӕм ацӕуынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Ныр Зассеты Алан ӕмӕ Хъесаты Петр сӕхи цӕттӕ кӕндзысты радон ерыстӕм. Дыууӕ дӕр фӕнд кӕнынц гауызыл дӕсныты хсӕн Уӕрӕсейы Кубокы дӕр хайад райсынмӕ. Уый уагъд цӕудзӕн ноябры мӕйы Оренбургы. Уымӕй мӕй раздӕр та уагъд ӕрцӕудзӕн дунейы чемпионат ӕмӕ кӕд уырдӕм Уӕрӕсейы ӕмбырдгонды бауадзой, уӕд уым дӕр Зассеты Алан фӕлвардзӕн йӕ тыхтӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 11. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ленингоры районы хур боныгъӕд, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 12. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 13. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.